Hello guys, welcome to my channel, back to my channel, Mising Otakar channel. Odokké sém nolu kabegé dupa background sém. Sé Mohani mé, Tamil Nadu sé dekkoi dung. Émpila sé kusere yé. Odokké ngok channel sém sék sék kalu, notun pé kalu, like and comment, subscribe, odokké sém nolu ongko lubitoma background sém. Sé Mohani mé. Odokké supak ngolu Perem kol moyé. Nobodip Kutum, Dhakuakhana. Odokké nolu lumul lu ada kom video dém, nolu méluk si ngolu like and comment, subscribe dém bilang. Aru sa misi rekam, supak nolu poyébo. Sa, nolu kalu to video isko ma pen to. Sa. Hello. Hello. Oh. Oi, sir. Oh. Mane agom lukuma je kapidan? Kapila mane network dung, agom ludung, nopa tatbeng mapa. Oh, tatbegom idan sir, okolo sir? Ngo ukum sé, séko ason nam tu? Oh, ngo baru, noluk subscriber ngo baru. Amar sé mada madala magabo tami sir. Oh, sir, émdoni ani sukandaku. Ha? Sir, émdoni ani sukandaku non. Ma, sir dém sir émpai ro, sir émna mane onman ase na. Sir émkan mada. Pai dung ai sir appíngé. Ayo long. Ba ukum dé nai. Okolo kan tu na? Oh, Dhemaji dokké sir. Kapka érang appíngé iyam nung ai. Ayo long. Sir tok dolu dém na kinmai done baru, actually. Ngokké Dokua sé, Dokua amul kutum. Dokua? Oh, noluk video kalai durak film kuru dém baru. Oh, Dhemaji korokkon? Ha? Dhemaji korokkon nung? Dhemaji Haitong. Takku takku sir ai. Sir, odokké supak mudero film adelo kai kun sir? Film mane puja ro leinye pé baru film. Puja doi. Ngosin mane rimbu mane bikek karon nam pé pundungai baru. Ngosin mane opai ko film ko bolon dulum actor ko ladung lapam nana sir punta kane. Film ye pem. Ang Allah matak. Oh. Émpila sir. Okkai dém sin baru actor sin makapté actor na baru nomna pak. Okkai dé bon pun dubon mada mada makapta émpi tani kiri number kin bili mang. Acha baru sekai ka number seka ton dopang mai sir. Bila bili mang sene to makapta. Actor sékon? Actor nomna sir direct ko ludo bone. Ngo actor ko kau mai. Ma. Sir émpé ludone. Poisa no diya suno hoi no matik lagi dan. Ma, 2 lakh ko 2 lakh ko actor ko ngo kau mai. Tapi dang sir, aima ne? Aima. Sir, nolu ako actor ko ako édémpé lusiye mulo ki hobo? Sir bole indei. Ma, actor pé kau mang ngo bil kau mang turun na. Sir sémpé na. Kau ma pé film shooting na dun. Ba 100, 200 émpé nokké video ni kau ma lang shooting nam mahin. Kaba émpé mela nolukan baru. Asa ngolu nom poisa bima bima da biya da. Poisa ram birak poisa ra agom ma do. Karon poisa dé ma sium sura poisa nohole nosole émdang mana sir. Nai kom no. Poisa doi mam doi. Lanam dé mulo kintu actor pé kau man na mulo ne, actor pé yumma dana ngo. Kapila sir? Kapila mane yumma dana dé ngo ba kapila ngo actor pé yumma mane actor pé. Ma sir no wife dé méling mane ne kapane? Wife dé méling ma. Sir, émpé pamai émpé pana. No wife dé mélo, orkui film shooting na ako, émpé mél luye mélo. Sir bole métin sunam dé émpé manye mélo ki hobo. Ngo sémpé ngo film do amin dat pot pen. Yamna lala lamur stom nam, okai kopak shooting ko mélo. Prank call ilu pem. Ah? Prank call ilu pem. Ah, sir, ako prank call ini ka. Prank call lokka ako nako. Ah, aropé. Ai, no number sé mago mago rana prank call yene okko ne, ona, si, sokro yumar sona. Sir. Bara ye ngoncho okai, okai duje luposu ma bil mancho ko. Ma sir lupoto bana ye ajo ko, no sina ko, purana tani wala. Aja ko, aja ro na ba mara. Okai. 1 lakh ko subscribe ko mala. Panam pé actor dém sidém panam pama luto bonai. Actor dém magap. Actor dém baru magap tak bona 50 lok. Odokké nom baru bum besi ako biyena nom. Ema no bis bonai na oino koi. Jogajog pinam kem to rom kati sa nam koi tolu nam ke. Ako direct édémpé mal we molo. Aido. Kapam no sir. Odokké édém lugel kati to bonai. Appungai. Ma édémpé. Pis gela kati to bonai. Prank call idaggom aro ludaggom sin ludun na, okay. Actor pé ngo kabo main na, karon ngo yumma dana aru ngo ajok aipo pé, aru ajok ipo pé. Are, okko film yam nam ko itang ma tagara koya. Ambile kabo tama olok. Ode bulu sin aidang ma, longko nolu kai kapa malang. Bisi video kai tagara. Ambile kabo tama boda. Ma, ede sin ayo da. Last ké okayar kabo to kuma sir, kone dong mane okayar kabo to kuma riksu kuba naman na. Dei sir. Actor pé, actor lok sin actor ko dudang na, no, actor ma tragedy ipai ba action ipai, তেনেকুৱা type-ত ngolu minima tu, ৰাইজে ngolu moinu accept takbo tu. Aru ede raije rokom na ngom comedian ngom dak ba ngok comedy kal dak comedy om bipe. Anu ko poinum bibo lokom pain. Ladu pa asa so baru ilarak na. Upa anu isaru anu isarak so. Bambu sense guman na. Pidakum sini. Tempe doing ko karama nom tu ngam mumpu ti ma sim sir poisa nohole okolai soli dagla masa. Ma poisa ram no. Dugoi bidaggom sino do agom poisa ragom ma na. No poisa ram bito no poisa rok kitu ngo gutei jibon tura ma tu. Kintu ngo amin do ekbar pai mai pak loge loge gutei jibon sa ako down pabi mana. Mane actor de ga ine ngoluk Mising actor dung bul ma to ngo baru eno arar jodi film ko bonai mulo iye, sohai iye, eke iye, kintu actor pige ma oinu bonai iye ne parile. Ar bulu maingka na gulu dage, kapa dan bulukan. Acha baru Mising omma manam be Mising amna nulum actress pe amna masi. Ajo do ko spalo kasa sulung. Ako dem pe manyi kumulo. Ai momang amnam koi baru. Ajo lo dupe amnam kusi adang mala. Ngolu supak puja release penam. Bila pak puja kama bo mala. Ini actor pise to pon, noko poisa du da. Aru actor pise to pon no. Nohoi ngo inu padam latak bo, ngo gunda dam pak lae bo. Ngo gunda dam labo na actor dam ito. Ngo actually gunda dam pak lali da. Actor pati yuma tu. Ngo gunda dam ito, actor dam ito. No gunda dam iya. Ere sin baru gunda doke extra baru ajok kayo kono baru kala tala pipira kon dai. Konang ba. Kono sokabu parang na baru gunda de sin na, actually. Oh, ede sin baru aida, ang actor dem baru ngomang gom. Oino ko baru makabi na. Akona akona me baru, talgela. De sir. Oroka baru poisa dem na dek pori ne ma gunda rok baire. Gunda rok. Gunda rok kedam ne. Lubul sir ke baru aidang na. Di sama ko bito pon na, sikodo no 10, longot 20 toka bibo. Longot 20 toka bibo ai. Ede 20 toka kabo done. Baru, ngo nom baru, lokdik. Baru, lodo pe, lab ko pemulo, besi ko biye ko na baru, okai ko biye na, 25 ko bolo. Dei sir. Fix po to baru, nokere mo agom no ekta ko no luara do ko luara do ekta mo biswas ma da. No adilai ningel lupo lang ko. Ma, edem pe ma, 25,000 ko nom binol mo ebo, advance pe. Ma, edem mo dun, okai, okai, ede, okom nang na, ede lupo lang ko no. Sir bulu edem pe ma, ina agom ludak je. Ngo, acha do ondek kadang ne, arom amna no ondek kadang ne. Ondek dulan to. Ha? Dulan to, ondek dan de. Ondek dan de ke? Ngok number sé no save lai mata nama, ngok number sé gang kita la mang lo, acha. Ma gang ko mang, kintu film ko ilai na producer jodi ni mulo. Are adam sadam na mata ko apku de. O de. Okai kiri de langal mata ko. Camera semera okai kiri de. No momi supak just tat penam dubo ne na kodam pulu duji chang ma kere ko. Ai da no miram ne ko miram na sau milu lang. Dem pina kom lipana sir. Leko toteng bar punya mulo empe no bisang me do je. No, omni bisang tang no. Are ngo IW na kono damali lu je. Damali damali ko bon na. Kabar empe lukan na bar. Tim soro actor pe bajo dam ne bole pakko siyo pona. Celebrity biyo na. No, si matan, atan ninggung lo pang bisang se. Dem pema. Celebrity ye molo, popular ye molo, mo se pona. Ngo serial la dong akon damali lu je. Prank call ilupé no, odokké prank call imílo video ai matkabopé. Karon prank call 10 minute 15 minute prank call eko call dumatu odokké duko. Adai lukko na. Sir, aidang na odokké lama madang mulo. Besi koin baru, sim suro baru, konten tan dagon celebrity bi kono baru, édémpé ludak kono baru. Aro aguman na, karon mane ngokai ilung, émpila ayo lupo ma bidung, aro jodi aro jodi ludu mulo no sim nulang kum duman, aro jodi naro jodi akono bistang ma kede kuma manto je ako, émpila ngo ato. Ebuli no ngok mate sémpé idang na, ebuli mani puna, dei. Ngok mate sémpé idang, émpé mani sul tatto puna, émpila kom to bisas kan ma luto ja, bisas ma kede kuma na. Noke bisas kan ma luto mulo. Are, atilai gang ketane ngo number sém ma mulo. Ma gang ke mang, tothapiu. Ini ole. Tothapiu. Ilai gang keta miss call ko numan na message bio tumulo bisas kan ma na lupidang na sir dei. Deda na. Adilai gang ma mulo kapé ngo bisas ma na luka de na pila min ludu ne are ngo sintung. Tekom mul tani ma tu. Nei. Okai sim baru lupo lang ko dei. Aiye sir. Bang lubise ko na rais. Prank call émna. Hello? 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 Manying kane? Mani ma kapil mani. Oh, sir, sir, demu pé mane nok lokam bínam bikang baru. Silo tat, adilai loko nireng ma silo appíngém nirto sémpé na doni tatpoto pé na rok. Aja ko luye bon na, sodo puna, dei. Appírém ningkangka. Jitu ba appíng doji ningkangka, ni pato ma, émpila nom, ajon sé lualok, bume nilukto kon sam na lato no ninggapto. Émpila prank call ito bon na sir. Atin ma. Oh, sim émpé kinda bar prank call. Oh. Prank call sim appé sole na émpé kinda internet mé légapé. Mane prank call ito bon na bar sir. Atin ma. Sir, odokké ngok news channel sok bikoi ko lubite appé misi ragam bi, ruk. Channel lo amin okkom sir? No, takar, notono kulitang na sir. Oh. Mising Ao Takar YouTube channel appíng subscribe lek bilang, jodi kala dumula, odokké share lek bilang, odokké comment kori bilang.